ng Pilipinas. Oras sa RPN DCKI alas 9:34 nin pagkaaga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyanin na Martes pizza. Dapat kaning kalendaryo ta. Anong tana no? Pizza 2 kan bulan na Pebrero. Tama ba pizza 2 na kita? Aldaw nin Martes 2021. Ano pa, Enero. Maray ka ni Ribayon. Ano, pakiton ta na Enero ta Pebrero na kita. Pag Pebrero pati kulang ang pizza, no? Hanggang 28 lang. Alagad aldaw man ini ubulanin mga puso. Salado Technical Engineer Abi Toralio. Digdian sa tong PSG, an sa tong maskuladong gwapitong Tony Saison. Sa transmitter site, yan man duman si Engineer Felix Lagrimas. Hiring man ang sa tong maskuladong PSG na si Aldrin Orlanda. Makakatuwang ta sa pagatod nin mga impormasyon, bareta, an sa toyang mga mahigos na mga karonda. Si Philip Barasina, Rocky Bayubo, Aldrin Lee, Gloria Bongais, Kagawad Ilma Dili Magaspe, and si Kuya Manding Sarion. Sa mga gustong magpartisipar, paabot din na mga opinyon, may mga pangapunan, greetings, public service announcement. Pwede nindong i-text sa 0948-241-7675. Sa mga Facebook Live viewers ta, naka-Facebook Live na ba tayo, Engineer? Aba, okay Sa mga Facebook Live viewers mi po, pwede man kamong type ka na sa indong mga greetings, na sa indong location, kung siseen mga babarati unindo. Kung gusto man kamong magpaabot nin reaksyon, opinyon, komentaryo, babasahon ko po yan. Sa mga nag-watching sa satuyang Facebook page, sa satuyang Facebook Live, sa Yahoo, sa YouTube, sa web, ano nga po dyan? Web, sa web, igwa pa kita sa web. O Facebook lang kita. Pati sa Twitter. Yan. YouTube, Twitter, araw kaya. Pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga messages. Tataan mi pong dalan yan para man mabasa sa laog kan sa tuyang programa. Ini man ang sa indong Bicol Connection, Joey Habana Lim. Nag-iimbitar na mag-iribanan kita abot alas 11 nin pagkaudto. Sa pag-urulay-ulay kan mga napapano na tema ko niya na aldaw na Martes. Good morning pala sa mahigos, mabuot, matinabang, very humble, reliyosong arkitekto, maray na servidor kan banwaanin bao,
opisyal kan sa indang organisasyon ng mga arkitekto sa Pilipinas, Bicol Region, pati na po sa Rinconada and Baao. Si Honorable Vice Mayor Jose Ling Malasarte. May ano pala sinda committee hearing niyan sa Sangguniang Bayan. Ang nakarahayang kan pagiging presiding officer niyan kan Baao at talagang marayan iribanan kan mga members kan August body asin marayman ang relasyon ninda kay Mayor Jeff Bisinyo mayong iriwal and yaon an bayanihan Tarabangan magin an suporta kan mga barangay officials asin suporta kan sanggunian bayan sa mga barangay official sa Baao kaya tranquilo magin an ayuda padagos na itinataoman kan liderato ni Vice Mayor Jose Ling Malasarte kan sanggunian bayan kan Baao. Sige man pati siyang panaw kay ito baganing mga relief goods, mga material, mga construction materials duman po sa mga nabiktima kan kalamidad. Kaya palayogan ko ni na good morning sa tuyang Vice Mayor kan Baao Camarines Sur na pirmi man naka-watching, naka-tune in sa RPNDCKI. Dawang ngayon nasa auto ngayon ko Joey, nagdadangog ngayon ko sa mga programa kan RPNDCKI. Siring man, palayogan tama ni good morning si Mayor Jeff Bisinyo. At ang Sinis Garden and landscaping services nagbukas na po ini sa public. Makukuhayan sa Bisinyo's residence sa Zona 1 San Isidro Baao Camarines Sur. Si mga gustong magpa-landscaping services, magbakal na mga magagayon na burak, open na po sa public yan. Ano nga? Ang Sinis Garden. And sa diriyan, asin pinamalaan ni Mami Sinis Bisinyo, mabuot na mother ni Mayor Jeff Bisinyo kan Baao Camarines Sur. Palayogan ko maning good morning. Mabuot man na amigo ta dyan sa Municipal Treasurer Office kan Nabuo Camarines Sur. Saro sa sponsor kan programang Bicol Connection. Si Mr. Anastasio Bongalos. Mabuot reliyosong Municipal Treasurer kan Nabuo Camarines Sur. Siya pa ang Pastoral Council President kan Our Lady of Katipanan Church na makukuha dyan sa Paluyo na Nabuo Camarines Sur. Good morning, Treasurer Bongalo sir of Nabuo Camarines Sur. Siring man ang programang ini atod ban ni Honorable Marisa Bilitario Hao, Vice Mayor and Sangguniang Bayan members of Nabuo Camarines Sur. Siring man kan Sigera Technological Colleges sa pamamayo kan mabuot na si Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President CEO. And the Honorable Lucy Buena, Municipal Councilor of Baao Camarines Sur. Bueno, may report na re-receive yung kitahali sa pag-iriba, gikan sa luwas. Bicol Connection Report. Nasa linya si Karondang Aldrin Lee. Good morning. Pasok. Paling gawin mo rin na aga, sinsa gabos na parang tabi kasi ito yung programa. Iaw ko tayo niyan, isa sa konporkan sa iriga, sa iriga citizen ko, na kung sa'yo nagpupunan na sabit ng session regular, na presente ang Vice Alcalde Consultant Iriga, si Honorable Rex Oliva, Presiding Officer, asin ang mga konsyal, na sampulin ni Gabos, presente, na kung saan kasubago pa rin Joey, sa nasambit ng pagpongkan session regular, may mga agenda na inikomponido ka mga nagkakatalang agenda na inipo pinag-refer sa iba-ibang committee di po sa nasambit ng Sangkunang Panglungsod.
Oo. Pero itong sarong resolusyon, Pading Joey, na manungod po sa pag-autorisar ang local government unit ng Silgan Iriga sa panginot mismo ni Mayor Madalyo Rabantelor na ma-platsar din kaso sa nasambit ng Sagip Kalikasan diyan sa probinsya ng Kamsur as in sa nagkakatalang members ng Iriga Police Station na kung sa yung kasubago ang nasambit ng resolusyon sa enot pinag-inipo, nagtago po ng objection na nag-object itong dawang kukunsyal sa persona po ni Kagawad Edsel de Maywat kasi Kagawad Boboy Guevara. Mhm. Pero kan ipaagi sa butuan, igipos sa sangguyang panglusod na ini po na nag-grainar ang mga mayorya ng sangguyang panglusod kaya pinag-autorisan ang nasambit ng alkalde ng Sagdang Iriga na maplansarin kaso sa nasambitang probinsya ng Kamsur, lalong-lalo na itong task force sa Sagip Kalikasan kasi nagkakatalang membros ng PNP. Anong mga kaso ang Burtuan, nagkagab mo namin ng mga inquiry ang nasambitang presiding officer as in itong nakainduang kagawad panungod sa legality, lalong-lalo na itong pinag-raise ni Kagawad Childemewat na sarong issue na kung ang basing na sa local government code na kung hinagad niya kan city mayor ang kabagang pagtugot ng sagbunan inayek sa pagining contract. Pero ini nga pagpalsar ng kaso, ini nga ba kung na contract. Kaya pero ini pinakupuniran ni Kagawad Sanis sa Pronyong Estado na nasambit ang kaso na ipapalsar ng Sagdang Iriga, ini po imbulto ang mga interest ng Sagdang Iriga. Kaya nag-grainar ang nasabit ng yung resolution na tinawag ng isang grand pangusod na kasuhan ang task force Sagip. Oho. Please come back. Ayon ka na din. Mga to kang alat-alaton tapo si Aldrin Lee na magbalik ta ginana kan mayoriyang miyembros kan sanggunian panglunsod kan siyudad kan Iriga sa pamamayo ni Vice Mayor Rick Soliva ang pagtaon ni na autorisasyon kay Alkaldesa Madel Alpilor na magplanchar ni na kaso kontra sa mga miyembros kan Sagip Kalikasan Task Force kan probinsya ng Camarines Sur kan magkaigwa po nin pag-impound pagsitar kan sinasabing quarry operation sa laog kan sanitary landfill na sinasabing nagsabi baga trespassing da sa persang koaso mga equipment kaya garo tugutan na kan sanggunian, mayoriya kan sanggunian. Dawa nagkukontra po ang nasa lado kan opposition councilor na sinda konsyal Edsel de Maywat pero po dinaog sa Burutuhan. Inagi man pa lang sa Burutuhan, Aldrin, please come back. Na nag-rely na rito Mariel ka majority kan sangguniang pangusod sa pagkaso na kung saan pa din Joey na ito pong pagkaso ka na ng sangguniang local government yung Iriga kaya ba naman sa nagkaso ito sarong kontraktor na yun mismo ang napukontrata sa pagpapakdaray ka mga tubo na yun mismo sa quarrying site ay sa bakong dumping site, dumping site ang nasambit ng barangay Perpetual Construction Iriga. Kaya iniba, natiba ang nasambit ng private contractor sa siyudad kan Iriga para magkaso sa malapakaperang official kan Iriga sa police station asin duman sa nasambit ng task force sa Kalikasan. Kaya ang tabayanan na lang kung alapuan Gusto mong sabihin pati ang chief of police kan PNP Iriga kabali sa kakasuhan ni Mayora? Giling-giling ko asin sa pagdangdang ko kay banan nasabit ang pulisya kasi itong kay banan yung mga pulis nagresponde diba sa nasabit ng
Yung barangay Perpetual Igipusunan Kaniriga. Anong kaso man na ipaplanchar ni Mayora sa Task Force Kalikasan asin duman sa miyembros ka na PNP sa Iriga? Kasi natangdang ko pa din Joey, itong pag-recover lang. Pag-recover kan Sudan Kaniriga, ang truck na kinuha ng Task Force Kalikasan durante ka nasambit na insidente duman sa may barangay Perpetual Igipusunan Kaniriga. Ano nga ning specified na kaso? Yung mga specific so na pinapresentar pero inipapagiyon sa masusing pag-adal kan legal team particularmente sa opisina ni City Legal Officer Attorney Rico Borromeo na kung ano po ang mga nagkakapirang kaso na pwedeng plantar sa nasambit ng grupo ng Task Force sa Kalikasan kasi magkakairig sa police station. Nagkaigwa pala ng press con kasod ma si Mayor Amadel. Ano, may naimbitaran lamang na taga-RPN para magatin ka na press con niya kasod ma? Ang dangugo kasubago pa rin Joey magprograma sa programa Kamula si Padig Philip na may pinaplay siya na recorded na press na interview sa kanal kapiyal Igipusunan Kaniriga ginibuan na sa bitang press con. Ano man ang nainirib nindong impormasyon na dapit sa press con para sa ano datong press con na ito? Itong nasa bitang press con paling gawin medyo blind ako kung ano po ang nangyari ito ninuli na dahil man po ako naimbitaran siya nasa bitang press con sa paling Philip lang ang naimbitaran ka nasa bitang grupo kang Citron Igipusunan Kaniriga. Ay, oo. Siguro, dapit naman sa nangyaring insidente dyan sa sanitary landfill facility, na naging press ko ni Mayora para ipaliwanag ang side kan lokal na gobyerno kan Iriga. And siguro, baad magpaapod man ng press conference, si Gobernador Migs Villaferte kay banan ang chief kan sagip Kalikasan Task Force kan probinsya ng Camarines Sur para masimbagman ang naging mga dalagan resulta kan naging press con kan alkalde kan siyudad kan Iriga. Tabagang inagad kung pwede madagumpay niya to ang lado kan Task Force sa Kalikasan kan probinsya asin kan probinsya kan Kamsur para mabalansin nga ang issue para ang publiko na ang nagdandalong sa tulang programa ang magratid-atid kung ang nasabit ang kaso o mga insidente medyo makuha nasabit ang mga nagkairiga. Okay man baga na at least mayo digdi yung nangyayaring ano pa man na kurulugan out pa man lugod na maging matuninong peaceful ang siyudad kan Iriga. Siguro tama lang na mag-urulay na lang sa korte ang duwang local government unit ang Iriga and ang probinsya para masitel asin maintindihan kung may violation na nakomitir kung arin na LGU ang may problema korte na lang gayud ang kakaigwa kaya ni na desisyon. Siguro pa din gawin na sa korte na itong ipalistaran na sa bitang kaso kasi mahiling lang may probable cause medyo ma-prosper yan sa korte. Pero depende rin sa korte. Pero ang development kaya pa din gawin ngayon kung pagkagan na medyo amahin na tapos ang sesyon nagulak ng sanggulang pumulusod na nahiling ko hindi po sa nasa bitang opisina na mayon na itong ibang members ng sanggulang pumulusod na adyon na nasa bitang sesyon regular ignition nasa bitang hearing session. Mag-interview ka na sa lado kan administration councilor sa kasalado kan opposition councilor dapit sa naging resulta kan na ginibong regular session indangon niya na pagkaga. Yes, ngunyan pong pagkaga na magdulo ka na sa mga konsyal na paluwas na mag-interview ka. Wala talaton si Aldrin Liano. Marine na pataramuntaan na mga ilhidong konsyal ta o si Vice Mayor kan siyudad kan Iriga.
dapit po sa naging borutuhan na magplanchar ng kaso ang lokal na gobyerno sa probinsya ng Camarines Sur, espesyalmente sa grupo kan sagip Kalikasan Task Force. Plano pa daang isabay sa kaso o plancharan ng kaso ang mga nag-responding membros kan na PNP Iriga sa pahingenot ni Chief of Police Colonel Alayan. O kaya mas maray ng makaulay ta mismo ang mga miyembros sa lado kan administrasyon kan Iriga as in opposition councilor kan syudad. Daw Glenn, Aldrin, pasok. Simulang pang tapos naman, pero nadakot na ang mga siguro mag-jack and point ng doha si Atty. Inandinho o kaya si Kagawad sa Estado kung isa yan po yung magpa-interview. So, pinagtuklo ni Atty. Inandinho si Kagawad sa Estado. Nagtutulok doon, bala na kung siya mabugtakang pa niyang mikropono. Sige na. Siguro nakatabangan ko natin na rin makakudulag sa Kagawad dahil sa Estado para kung anong sa iya ang lado kang saglang pangusod, partikularmente sa resolusyon na pinagagad ni Mayor Madel Jorobal Pelor na maplansar ng kaso sa nasambit ng grupo kang probinsya kang Komsor itong task force sa Kalikasan kasi ini pong nagkakatalang membros ng Iriga Police Station. Nasa linya po ang kagalang-galang medyo atado dahil po mababakal parang ining cowboy na damang kabayo naka-jacket, leather jacket. Si Kagawad, sani sa Perenyo Maestrado, majority floor leader kan sa Iriga. Kagawad, good morning. Sa linya po si kasamang Joey Lim sa programang Bicol Connection. Good morning. Good morning. Garo si Coco Martin ang tindog bungo niyan. Garo ang pinakasikat na aktor mo niyan kan ang probinsyano. Totoo man nga dyan na ang titindogon mo niyan na artistahong kada konsyal. Ang problema nga niya, nahanap ko si Anjana. Anyway, konsyal, digdi kita sa seryosong orolay. Ini pong may nanggana ang mayoriyang grupo kan Sangguniang Panlunsod para magtaonin authorization or pagtugot kay Mayor Madel Alpilor na magplanchar nin kaso sa mga miyembros kan sagip Kalikasan Task Force durante kan nangyaring pag-impound kan mga equipment na ginagamit dyan sa pagkaray kay ini pong sanitary landfill and madadamay pa dang mapaplancharan ng kaso ang mga nag-responding police sa pahinginot ni Colonel Alayan. Ano po ang katotohanan kan bagay na nitabi, konsyal? Kayo po. Ang importante lang, nagtaw kami ng authorization kay Mayor Madel na mag-file sa legal action kung si Simon and F1 tawan. Ang kuyan kaya kini, bako ina ang pinag-uulayan si Mayor Madel, kundi pinag-uulayan din ang City Government of Iriga, ang sanitary landfill sa Dirigan City of Iriga, ang mga truck sa Dirigan City of Iriga. So it is only right na tawan ng authority ang City Mayor na ang City Government of Iriga ma-file ng appropriate action. So for more details kay ni Joey, agadong ko na lang ang opportunity na yaon dyan si Atty. Inandinho na magpaliwanag, mas magandang abogado ang magpaliwanag. So, tao ko na sa... At nga paling Joey, Atty. Kagawad Inandinho, agadong ba yan sa iyong lado, partikularmente, manugot po sa pagtugot kay Mayor Madel Jorobal Pelor na mag-front rin kaso sa task force sa Kalikasan kasi nakakatalang police in the picture ng kanila. Kagawad din niyo. Ay, Jis Marina, aga po. Konsyal, Attorney Inandinho, good morning po. Como sarong abogado na maray sa siyudad kan Iriga, sin Camarines Sur, makuami lang po na pinakang dalagan kay ni pong pagtugot na tugutan nindo ang kagada ni Mayor Madel na magtaoning authorization para ang city government mismo
maplanchar ning kaso daw sa mga miyembros kan Sagip Kalikasan Task Force, asin garo damay pang paplancharan ning kaso ang mga miyembros na nagresponde na mga miyembros kan na PNP sa pahinginot po ni Colonel Alayan. Ano man anggad po ang katotohanan sa bagay na ni Konsyal? Ay, sige po. Ngayon pong aga, nag-gawa ng resolution ang sangguniang panlungsod. Natawanan ng authority si Mayor Madel na magplansya nga ni magkakanig ang mga kaso manunungod sa insidente na nangyari kan January 28 duman sa sanitary landfill sa Perpetual Health, Iriga City. Ano pong mga ano pong mga partikular na kaso ang pwedeng atubangon kan Sagip Kalikasan Task Force kan probinsya? Asin man po kan mga miyembros kan PNP na nagresponde sa sinambitang insidente? Ay, iguan man po ng ng opisina ang siyudad kan Iriga na nagdeterminar kung anong mga magkakanigong kaso na dapat iplanchar base sa mga ebidensya na igwa ng kapot ang local government unit of Iriga City. Ito po yan ang Office of the City Legal Officer. So, di ko man po gusto panginutan ang City Legal Officer na but in so far po as the Sangguniang Panlungsod is concerned, kami ang tao ng otoridad sa satuyang City Mayor, si Mayor Madel, na mag-representar ng siyudad kan Iriga sa pagpaalim na kakanigong mga kaso in connection duman sa nangyari kan January 28, 2021 duman sa sanitary landfill kan siyudad kan Iriga. Duman po sa miyembros kan sanggunian panglunsod, gabos po nagpabor o igwang nag-abstain o igwang nag-kontra sa pagtao po ng authorization kay Mayor Madel? Unfortunately po, igwa ni manin nag-kontra si Kagawad Dimaywat, sagkod si Kagawad Guevara na nagkontra duman sa resolution nito. Iyo po. So, sa ngunyan po, ano rin po, saan pong korte ipapile ang sinasabing kaso na pwedeng iplanchar kan lokal na gobyerno po? Law or basis ka yan kung ang sarong kaso o ang sarong pangyayari na Dren, nagwawara-wara ka mo ni Konsyal. Dren, magkontak ka kiraray. Nawaraan sa itong signal ni Konsyal. Attorney Inan Dinyo, kan siyudad kan Iriga. Ayan. Okay. go ahead. Okay, Kagawad, pasensya ka na po, naputol kita. Saan po ipapile ang kaso, digdi po sa RTC Iriga or sa probinsya? Ay, Joey, ang tabi kayan, ang venue kayan, kung sa nangyari su krimen. So under the criminal law system it is the case must be filed where the crime has been committed. So alpo yan kayan. So naturalmente, hindi po yan sa Iriga, hindi nangyari so allegedly ng mga krimen. Apo. Nagsabi si Aldrin, madali po dang natapos sa indong regular session. Ano talaga ang mga agenda, iyo lang po niyan, pinaka-importanting pinag-ulayan sa indo pong regular session? Iga pa po kaya ni mga agenda, ito manungod sa mga budget na tig-submit kan mga barangay. So, yan kaya, sabi Manny Joey, kay puwan niya na i-refer sa committee for their disposal. Nagkakigwaning committee hearing kayan sa mga about kan budget kan mga barangay. Nagkakaperatabi ito. Kundi yun na nga niyan, among those na nakalaog sa agenda, inian sa pinaka-importante. Ining manungod sa authority na tigtao kang Sangguniang Panglungsod sa satuyang alkaldesa na magrepresentar sa pag-file ng mga magkakanigong kaso in connection duman sa pangyayari kan January 28, 2021. Ayo po, Konsyal. Konsyal, maapot daw ako sa emo. May naka-restorya kayo sa kuya na ang Iriga palan, may inaapod na Iriga City Charter Law na nakapalaban sa lay kan City Charter na
an pwede lang magkandidatong mayor da at least 5 years nang naka-star sa Iriga. Ano may aram ka kan tabi konsyal kung ini na-amend or kung ini existing? Ay, iyo tabi, nakalag po yan sa charter kang Iriga City. Ang charter, ibig sabihin that the Republic Act na nag-create kang siyudad yan Iriga. Nakalag tabi yan naman. Pero iyo po yan nakalag naman. Pag-arog po kayo, ano ang marihinar? An lay kan COMELEC o an local charter law kan Iriga City? Kaya special law na nag-create kan siyudad kan Iriga. So, yun nga niyan, mga Joey, that's actually a legal question. So, kaya po na masimbagyan kayan. And alam mo, pag may mga legal questions, ang korte kaya na i-determinar Iyo po. Importante lang po na intindihan mi sa imo kan sa itong mga parantabay, iko pa lang kita talaga kaning inaapod na city charter law sa siyudad kan Iriga. Mantang madali na po bagaan February 11, madali na ang Tinagba Festival. Kumusta po ang sanggunian na paglunsod kan Iriga? May plano na pasar ng resolusyon para magtao po kita ng special award sa mga taga-Iriga na nag-survey nin karahayan asin pag nakakontribute sa pagpaangat kan sa itong economy. Arog po baga kan sumagang award. Sa totoo man ni Joey, di ako well informed kayan. Alagad-ara mo kayo ning manungod sa sumagang award, bako ini yung annual. Igwan yung it's regular pero bako ini yung every year. I think 2 or 4 years probably. So mahalat lang kami kang kang isasubmit sa MUYA na proposal kung igwaman, kung nagkataon na ngunyan 2021 igwaning sumagang awardees na tatawan, mahalat kami kayan. Malamang hali yan sa Office of the City Tourism or Office of the City Planning and Development. Iya po. Konsyal, saro na lang po. Ika po baga, bago na-elect na City Councilor kan siyudad kan Iriga, yaong ka po sa legal office kan City Hall. Nagpa-function ka pa po as member kan legal office kan City Hall or nakapokus ka na lang po sa pag-survey sa publiko como legislator kan siyudad kan Iriga? Ay, alam mo kaya man ni Joey, ang kan nagdalagan tabi ako for member kang sangguniang panlungsod, nag-resign na tabi ako sa bilang city legal officer. That's an implication of my resignation. So may natabi akong connection. So alagad ko mo kaya na abogado man po ako, igwaman ako ng authority na mag-practice kan sa kuyang profession in time na member ako kang sangguniang panlungsod. Government Code kang Government Code of 1991. Ayo po. So again, salamat na maray City Councilor Attorney Inan Dinyo sa oras po asin paliwanag sa publiko, sa mga taga-Iriga para po malinawan kung ano po ang naging pagtugot, ano ang naging dalagan kan sa inyo pong pagtaonin authorization kay Mayor Madel sa tangarig pong City Hall mismo na mataon din na pagplanchar ni na kaso duman po sa gusto nindang karasuan. Pero but sabi yung po kani, ang gastos sa legal expenses maghali po sa kaban kan lokal na gobyerno kan siyudad kan Iriga tabi konsyal. Theoretically po, iyo. Ninhulit si Mayor Madel would be representing the local government unit of Iriga in filing those cases. Iyo po. Okay po. So malinaw naman tabi konsyal, unless otherwise may kaputan sa kuyang pag-iriba dyan, si Aldrin Lee, or kung mayo naman, ay babalik ko giraray po sa imo online as your parting words and greetings. Na madalit na po bagaan Valentine's Day. Greetings mo po sa mga supporters mo, digdi po sa siyudad kan Iriga, mga mag-aragom, mga sadiring tao. Kung ano ang sa imong magiging mensahe man sa inda, sa panahon na ini nakita na sa pandemic kan paglaban sa COVID-19. Po, firstly, Manny Joey, salamat sa pagkakataon na nakatauman ako ng
sabi ka nga ni kaya na update manunungod kang ginigibong di sa panglungsod. Alam po, dako rin kaming ginigibo di sa sangguniang panglungsod. Alagad, bihira kami matawan ng pagkakataon na explika sa publiko ang samuyang ginigibo. Kaya, nagpapasalamat. Drain, naputol ka, Drain. Aldrin, naputol ang line nindo ni City Councilor Attorney Inan Dinyo kan siyudad kan Iriga. Berda, okay. Pag-agos na pa rin Joel, manood sa mensahe na ikaw din ninyo sa mga ibang lalo na itong pusong tunay na bakong puso-pusuan. Yeah. Pag-agos din ulit po. Ay, Mario Joey, marinago gila. Iyo po, pasensya ka na po, tanaputol po sa ito yung line. Anyway, gusto ming madangog ang sa mo po giraray na parting words as your last message sa tuwing pangantabay, sa tuwing pag-ulay sa radio live sa RPNDC kayo po. Iyo po, nanggag Mario Joey, nagpapasalamat ako na natawa ng pagkakataon sa sangguniang panglungsod na makahirasman kan mga updates bigyan na nangyayari bigyan sa sangguniang panglungsod. Dakol kaming ginigibong mga aksyon na mga katabang kan sa tuyang syudad. Alagad nga ni kayan, bilang kumbaga, mga silent worker man iniyong yaon sa sangguniang panglungsod. So, in connection sa forthcoming na Valentine's, Happy Valentine's sa mga Irigenyo. Sabi nga ni kaniyong katahid ko na si Aldrin, itong mga tunay na puso, sumalabang itong talagang tunay na puso na taga-Iriga. Ayun po. Salamat na maray. Mabuhay ka po. God bless you always. City Councilor Attorney Inan Dinyo. More power. Joey, salamat po. Yan po ang pinaka-humilde, ang kulturang kagawad, abogado ka Iriga, sa Tindugo, medyo dahil na pwedeng mabasang-basang ang sa iyang atado. Nakabarong, naka-islak, nakamas, nakasalming. Yan po ang tatak, pinandin nyo, ang siyudad ka Iriga. Kaya bala po ang bilog na... Drain. Hello, Drain. Okay, Palingoy, go ahead. Mag-interview ka man kay Vice Mayor Rex Oliva or kay Kunsyal Itzel Di Maiwat or Kagawad Gibara para makuataman ang lado ninda sa lado ka na oposisyon na councilor kan siyudad ka na Iriga. Ligibon tayo Palingoy kung magtugot ang nasa bit ng mga opisyal ng gobyerno di siyudad ka Iriga sa tuyang gibo na entrevista. Yan mula Palingoy, hindi po sa isang regular kang siyang pangunod. Kaya ba po ang pinakogwapo, abot, medyo may tsura pa na ang atado dahil pumabakal-bakal si Kagawad Inandinyo Kansilan Kaniriga. Kaya ba si Dante Oliva, yaon duman, sibot-sibot ang nasa bitang kusyal. For my location, siya rin para sa programang Bicol Connection, Parten, Radio Rondo. Bicol Connection Report. Salamat na maray kay Karondang Aldrin Lee. Nakaulay mi po si top notcher City Councilor Sunny Maestrado. Dangan nasundan ni City Councilor Attorney Inan Dinyo. Kan sanggunian panlunsod kan siyudad kan Iriga ini po. May koneksyon sa pagtaon nin authorization. Kan administration councilor kay Mayor Madel na magplanchar nin kaso kontra sa grupo kan sagip kalikasan task force kan probinsya ning Camarines Sur sa pag-impound kan mga heavy equipment. Kabali na po ang sarong dump truck and sarong elf truck and may payloader pa gayon. And ang pagpirsada ang paggalaog sa sanitary landfill facility. Dangan mga miyembros kan PNP na nagresponde. Kabali pa po sa pwedeng plancharan ng kaso kan lokal na gobyerno na konsen po ang marepresentar kan City Hall sa ipaplanchar na kaso iyo mismo ang incumbent City Mayor Madel Alfilor. Alagad inaputa kon ang gastos maghali sa lokal na gobyerno kan Iriga. Siyempre maghali da sa lokal na gobyerno ang gastos sa pag
mga legal expenses. Ano po? Boto kontra sa pagtaon in authorization kay Mayor Madel and opposition councilor na sinda konsyal Itzel Di Maiwat na daw aturog pwedeng gisungon diring man ang the action man si Buboy Guevara nagkontra sa pagtao po nin authorization kay Mayor Madel, pero mayong naginibo sinda dahil daw po sa bilang daog kan majority. So, Bicol Connect. balikan tangon yan si kasamang Karondang Aldrin Lee para sa dagdag pang report. Aldrin, good morning, pasok. Good morning, Pating Joey. Sa laon po kayo sa opisina ni Honorable Wilfredo Rex Olival, City Vice Mayor, si Presiding Officer. Pero ngunyan po, yan po ang kagalang-galang na Konsal Franciscal Iriga, very dynamic. Medyo sabi nga ni Kayan, nagsusurog sa kasariditan. Tapos, mas kira iturog pwede yung disigan mga magtabang sa Rizal ka Iriga. Kaso bago sa nasabit ng session regular, nagpasara ng saglang pangsod sa resolusyon na nag-authorize si Mayor na bangkalansya rin kaso duman po sa task force sa Palikasan as in nakakatalang police execution ka Iriga. Kaso bago si Kagawad Itzel Di Maiwat, nagkagawa mo ni objection, ninuri ba ka sa nadakong ko sa bago, kung itong nasambit ng as far as the local government code is concerned, na dapat kung mag-seek din authorization sa sanggang pangsod, dapat itong sinasabit ang contract. Pero kinontra ito ni Kagawad Itzel Di Maiwat, kaya aramot sa ilang pinakabilog dito tayo, kang lado niya, personal, na bilang konsyal kanila. Kagawad sir, good morning na sabi na po si Ring Joey. Thank you, Aldrin. Good morning pa. Good morning sabi, Joey. Good morning man po sa mga tayo ninyo kan sa indong programa. Ngunyan pong aga, digdi sa muyang session regular na katatapos pa lamang. Opo. Katatapos pa lang. Nagagawa po ng surat si Mayor Madel Alpilor na naghahagad din authorities ang Guniang Panglungsod na mag-institute, mag-file ng appropriate charges sa mga members ng Sagip Kalikasan Task Force, Opo. sa members of the Iriga City Police na subuot yung mga instrumento na sa pag-confiscate kan sarong city-owned, LGU-owned dump truck na duman sa dump site sa Perpetual Health. Inibaga resulta kan na ginibong raid o ang pagkadakop sabi kang Sagip Kalikasan Task Force na nag-aigwa ng illegal quarrying dyan sa nasabi ng dam site sa Parina. So, ini po, pinagkontra ko sa rason na ang sangguniang panglungsod po, nagtatausan ng authority sa local chief executive, sa mayor, kung siya malaog ng kontrata. Sa ano man na lalaugan niyang kontrata, be it a public contract, kung sa parehas government instrumentality or agency or sa private company, sa pribadong tao na malog siya ng kontrata. Example, mautang ng bangko ang LGU Iriga. So yan, nagkakaigwa ng authority si Mayor na pinagtutugutan siya, pinag-autorisahan siya kang sangguniang panglungsod na magtransaksyon sa bangko na sabi ng bangko. Pero po sa hiling ko, na pag-file ng appropriate cases, be it criminal, civil, or any action to recover the dump truck, sa hiling ko po, dahil naman kaipuhan, i-authorize siya kang sangguniang panglungsod, dahil iba ko man kontrata. So, sa hiling ko at her own volition, bilang pamayaw ang City of Iriga, LGU Iriga, pwede siya mag-file maski mayong kontrata. So, dahil po ako nag-uyon duman, sabi ko, dahil naman kaipuhan tanan siya ng authority, so ano man tamahagad pa sangguniang panglungsod. So, yun po ang stand ko, kaya ako nag-object. Pandua po, ako po pabor man nga mag-file sinda, nga ni once and for all, maaraman kung si isay talaga ang at fault o kung isay talaga ang may kasalanan sa pagdakop ng Sagip Kalikasan Task Force sa pigasabi man nidang illegal quarrying, as in, nasa pigasabi man dyan LGU Iriga na mayo man illegal quarrying duman. So maybe in the process of the court litigation, dyan maluwas ang katotohanan. And ako po, I do believe na ang lado man kang provincial government, kang Sagip Kalikasan Task Force, ma-file man ni nagkakapirang kaso man sa syudad, ang Iriga man, ma-file man sa probinsya, so magdaralaban sa kaso,
And sa puro, hilingon tayo lang po ang sa puro ng kaso kung si Isay po ang nagsasabing totoo, kung Isay ang nasa tamang landas. Joey. Iya po, siguro kaya naghahagad ni pabor si Mayor Madel sa sanggunian na panglungsod kan siyudad kan Iriga, partikular na sa administration councilor na tugutan siyang mag-representar kan City Hall, kan local government sa pag-file in kaso kontra sa nabanggit mo pong grupo, Sagip Kalikasan Task Force and members of PNP headed by Colonel Alayan na proceed sa insidente sa perpetual help sa may sanitary landfill. Tangarig pong mga legal expenses ang gagastusan po maghahali na sa lokal na gobyerno bako na sa sadiring bulsa ka na alkaldesa. Well, siguro sa yan sa mga purposes din actually kininganing resolution na yun nakapasar ini dahil siyempre mas majority ang mga political allies ni Mayor Madel dyan sa Sangguniang Paglusod. So, talaga po makakalusot iyan. Although ako man po, maski kami nasa minoriya, duduwalan kami dyan na members na nasa opposition, kami po, nauugmaman na natawan kami ng pagkakataon na maipahayag man ang samuyang mga rason. Kung nato dahil kami nag-iiba dyan sa, nasabi ko na nga po nga sa duwang rason na pinag-isay sa bago pa sana na number one, ulitong ko, dahil naman po kaipuhan na tanan si Mayor ng authority dahil hindi dahil naman po kaipuhan yan. Number two, kaya pong masimbag man kang probinsya, ang piga-aligar ni Mayor na at fault ang Sagip Kalikasan. And likewise, masimbag man kang City Hall, ang tigsasawot man kang probinsya na indeed may illegal quarrying sa loob kang nasabi ng dam site, Joey. Salamat sa Indog Boss. Salamat na maray po Konsyal. Madali yung pating natapos ang sa Indong regular session. Kumusta po si Vice Mayor Rex Oliva, ang presiding officer kan Sangguniang Panlungsod kan Siyudad kan Iriga? Delikado pong after the session po, naghalin tulo si Vice Mayor na may appointment po sa luwas kang City Hall na importante yung madumanan niya po niya na aga. Opo. Sangunyan po ang opposition mayong magiginibo na dahil ini po aprobado na ang mayoriyang miyembro kan sanggunian na magkaigwanan ng resolution kani in favor kay Mayor Madel. So, mana po kitang may ginibo kayong konsyal, kundi ako na talagang daog sa numero ang lado kan sa indong grupo opposition na po. Abi no, naputol lang sa tuyang putol-putol, pasensya na kamuta. Putol-putol lang sa tuyang linya dahil sa medyo minsan nakakontrata lang sa Pari Joey, medyo 5 minutes. parang si Kagawa Itsindimewa, tinuli may ginigibong importante. Kaya salamat na lang kay Kagawa Ditzel, kay Vice Mayor Rex Oliva, kay Kagawa Duboy Guevara sa panahon na pinagtawin nila sa Tulya sa programa para maraman po ang lado ng oposisyon. Ito bagang working opposition, hindi po sa syudad kan Iriga. From my location, sa opisina po ng Vice Mayor, si Noble Fredo Rex Oliva, kay barang po si Kagawad Itzel de Bewat, kan syudad Iriga, asin bilog na staff kan Vice Mayor's Office, ako man po si Aldrini para sa program Bicol Connection, Arten Radio Roundup. Bicol Connection Report. Salamat na maray kay City Councilor Itzel Di Maiwat na daw nga ni po turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pag-service sa publiko. Nakaulay ni Karundang Aldrin Lee. Nakuataman ang lado kan opposition councilor. Duwaman lang po kay Esinda dyan sa kasi Konsyal Buboy Guevara. Kaya po nag-object si Konsyal Itzel Di Maiwat sa pagpasar nin sarong resolusyon na minataong authorization sa pag-representar ni Mayor Madel sa pagkaso, pagplanchar ng kaso sa Sagip Kalikasan asin sa nagkapirang miyembros ka na PNP na nagpasyar po o nagduman mismo sa sanitary landfill sa sinasabing at the same time igwang allegedly or subuot illegal quarrying operation na nangyari ay kabali po da sa paplansyaran ng kaso.
Nag-object po siya, tanunid naman daang tawanan panin authorization dyan si Mayor Madel, taan lalaog na kontrata, bako man daang kontrata para mag-utang. Garo example niya sa naman na kung mautang sa bangko, pwede ngayang tawanin authorization or sa gobyerno or sa pribado na public contract. Pero ini ngayang pag-file in case or kaso, dawang ede naman na kay puwan niya na tawanan pa ni na approval through resolution kan sanggunian panlungsod. Pero pig nagmarahiman po sa opinion ni Konsyal Itzel Limewat na mas maray na magkaraswan na lagod sinda na ang probinsya ng Camarines Sur ang lokal na gobyerno kan Iriga magkaraswan na tangarig maaraman kan ang busulado na pariyuman lang local government sa nag-iiwal eh. May mga legal officer man sinda dyan, legal officer, may pariyuman sindang may mga abogado. Dadangugon po gayo din digdi na sa RTC Iriga, ipapile ang kaso kan local government kan City Hall kontra duman sa mga kakasuhan maninda. O ngunyan, ang probinsya kang Camarines Sur sa pamamayuman ni Governor Mix Villaferte, may plano man na magkaso sa laban man digdi sa parte kan lokal na gobyerno kan Iriga City. So, by litigation sa pagdangog in process sa proseso kan pagdangog kan korte kan lambang reklamo na sa endang ipapail, maaraman tayan bandang huri kung si Isay an tatamaan kang kaso, kung si Isay an da itatamaan kang kaso. Ano po, parehas man sinda desidido kayo na magkaso. Sinasabi kan probinsya kang Camarines Sur through Governor Mix Villaferte na sinasabing nakot indakda kan sagip kalikasan na igwang subuot quarry operation. Kaya nga ni as evidence sabi kan head pamayukan sagip kalikasan na kan probinsya na si Mr. ano nang pangarang kay ni yung Los Aquilion gayud ito Aquilio na nakot in the act, kaya as evidence pig impound, kaya nagpaluwas nga ni nin receipt impounding kan sarong dump truck, sarong elf truck, saka kung ano pang equipment na ginagamit sa sinasabing operation. Kaya pig persadaan ng pig dara sa compound kan Kapitolyo Provincial as evidence ito pong mga bihikulong ito. So sabi man kan lado kan lokal na gobyerno kan Iriga, there is no illegal quarrying operation na nangyayari dahil may approved na kaya ng DNR, ang Environment Management Bureau, ang Mines Geosciences Bureau na tinugutan as in legal ang dumping site and ang pag-process nin mga earthfill materials para tambunan daan mga basura na may mga plastic sa kada magsangawaan parong sa kaigwada sinda dyan piglaag na water treatment katong mga nagtatagas na mga residue hali po sa basura na mga maiitom na pwedeng poisonous o toxic waste materials na may water treatment sinda dyan, may water impounding. Kaya sa water impounding na yun, dapat na hukayan ng malalim para dahil po da magkaralamo sa tubig baha. Ang mga taga Perpetual Health kan Syudad kan Iriga, dahil langawon, dahil magsangaw ang mabatang parong. Ayan po ang dipinsaman kan lokal na gobyerno kan Syudad kan Iriga. Kaya daan nag-trespassing man ang grupo kan Sagip Kalikasan. Pero sang dinara sa Kapitolyo ang mga equipment na ang sarong truck sa diri kan sarong pribadong tao, ang sarong truck pagsasadiri kan General Services Office kan lokal na gobyerno kan Syudad kan Iriga. As in kung igwapang equipment na pinag-impound. So yan na naging issue. Duman man po sa sinasabing madadamay pa ang PNP na nagrespondi sa naman, makahirak man ano po, sinda nagrespondi sa naman. Na-maintain man po sa totoo lang kan PNP ang
maging matuninong man po baga, managkurulugan, managsuruntukan, managbaradilan. So ang presensya po duman talaga kan PNP sa hiling ko to maintain peace and order situation. So napakalma man po baga ninda ang sitwasyon. Kanya lang po ang inanakit dyan ni Mayor Madildaa sa PNP, tano ta tinugutan daang ma-impound itong mga heavy equipment. O kaya siguro bako naman po gayud sakop pa kan PNP na magsagang kayan kunin dapat na magsagang kayan so taga City Hall. Tan presensya kan PNP to maintain peace and order. Bakong itong magharang ka kan sarong grupong autoridad na nagre-representar kan Kapitolyo Provincial na igwang mission gayod na mag-raid o papundo kan allegedly na sinasabing quarry operation. So hilinguntan lang po kung anong mangyayari. Anyway, nagpapasalamat po kami sa kagurangnan dahil kan pandemic na ini na kakaraos po kita. Nagpapasalamat kita sa kagurangnan tadawa nga ni may mga kumusyon, mainit na sitwasyon ang grupo kan LGU Iriga and LGU Province na mi-maintain po na mayong ano pa man ang mga kurulugan pisikal na nangyayari, kundi ini maray na ining legal action lang ang gigibuhon kan local chief executive kan Iriga saka ang local chief executive kan probinsya po nin Camarines Sur. So sa lado man kan sangguniang panlungsod kan syudad, dahil majority na mga miyembros kan sangguniang panlungsod sa lado kan administration, although may objection po sa lado kan opposition taduaman sana plus sarong opposition po dyan ang sa toyang vice mayor tabakong kalyado yan ni Mayor Madil, pero daog sa bilang kaya mayo may ginibo kundi maaprobaran po ang sarong resolution, sangguniang panlungsod resolution, namin na autorisar kay Mayor Madil na magrepresentar kan City Hall, kan lokal na gobyerno sa pagplanchar nin kaso dumampo sa nabanggit na mga empleyado man kan sa tuya pong gobyerno. Ano po, taan mga task force kalikasan, empleyado man yan kan gobyerno, ibang miyembros kan PNP, maladamay pa sa mga pasiring po duman sa sinambit ng lugar sa perpetual health. So, kung iisip-isipon, ano ta nangyayari po ang bagay na ini? Ang sabi ka ni ba, bakit nga politika na? Very early pa man kung tutuuson. Si Governor Mix Villaferte kaya ngaya, nagkukuang sidula, dahil man tinangkan na City Hall. Kaya ngaya, pero karon man connection niya na uling dahil tinaaning sidula si Gubmix, tapos question da kung saan talaga da residente ni si Gubmix. Sa Pili, sa Iriga o sa Rinconada o kung sa si Gubmix kaya mga tugang nag-aarkilana ng unit harong dyan sa San Nicolas. Alagad siya nagpapagibon ng sadiring harong sa Barangay San Agustin kan syudad kan Iriga. Kaya lang po garopig question ang length pag-stay niya as resident kang Iriga, kaya dahil tinaanggayod nin sidula. Aram po nito nagpapasiguro man si Gubmix na maging residente na kan syudad kan Iriga. Ta siya na po nga ni ang pig-endorse ni Congressman Sal Portuno na magkandidatong congressman na seleksyon. Nagpaunod na mga Portuno. Aber daw nasa linya si Karundang Philip Barasina. Bicol Connection Report. Philip, maray naramrag ka ni mo. Pasok. Salamat tabi karon ng Joey marhay na agaman sa imo sin sa mga parantabay niya to. Kuya sa aga tabi karon ng Joey puro halawig na magiging brownout bako sanang sa Casoreco 3. Sa aga yan? Sa aga. Anong oras ma-start? Puon alas 6 nin pagkaaga hasta alas 6 nin pagkahapon. Ora labig, balik 12 hours no power
Mayong kuryente, brown out. Oo, dahil ini ka na National Grid Corporation of the Philippines. Entire Camarines Sur o entire Rinconada lang? Mga apektadong lugar, Kasoreco 1, 2, 3, and 4. Kabali pa ang Pulangi. Ining sa apik. Rason ka na pag brownout, iyo pag energize ka na nagalibmanan 69 kV line, dangan naga Concepcion 69 kV line. Tapos naga Tinambak 69 kV line, dangan ining naga Lagunoy 69 kV line, kabali man naga Iriga Pulangi 69 kV line, as in ang naga 100 MV transformer number 3. Rason yan preparatory works for the energization of newly replaced naga 300 MV transformer at naga substation. Yan rason ka na halawig na brownout sa impirong probinsya ng Camarines Sur, kabali man apik dyan sa Pulangi, Albay. Kaya magpreparar na. So, mga kababayan niya to, digdi sa naunang bita ng mga lugar, talagang maghapon, mangyayaring brownout na courtesy kan NGCP. Digdi sa Kasoreco Tringon yan, tabi Karondang Joey, nahiling ko ang opisinang dati kan COMED, magayuno na baga. Opisina kan? COMED. Ano yan? Itong Construction and Maintenance Division kan Kasoreco 3. Construction and Maintenance Division. Oo, magayuno na ang opisina ninda. Si Senang Head yan? Dati man si Engineer Pobleo Cortez. Bako si Madam ano to? Si itong babaeng si Istay na Madam. si itong Carol ano to? Carol Yurobe. Bako na. Sa MSD man ba ito dati kay ito? Ayo, ngunyan si Engineer Cortez pala ngunyan diyan. Oo, pamayo ka na COMED. Banggayo na kansendang opisina? Interview na kung sa Valentine's Day dahil man kita magkakaigwang brownout. Siyempre, dakol ma-check in kayo sa hotel, sa motel. Marauton mabaga naka-check in ka sa hotel o sa motel, brownout. Maayo pang generator ng hotel, di paano na yan? Gagaranoton kang maray. Pwede. Bagong iyo. Kaya dapat no brownout. February 14, aldaw kan mga puso. Okay man yan, brownout ba sa kwarto? Tano man? Ani ba gani gusto madiklom? Wala ko gusto. Naked. Aram yan ni Madam Ann kung ano ang mangyayari. Oy, yan pala dyan si Madam Ann. Yan ka sa loob. Yan ka ako sa luwas, tabi karon Ayo, mas malinaw kaya ang signal mo pag nasa luwas ka, pag nasa loob ka kan building kan Kasoreco 3, medyo garo may pigsasan lagaan na tanog. Baka na ako kuryente ang signal ta. Garo na ko kuryente. So, yan tabi, karon nagjawi sa kuyang mga Oy, Lip, na nag-attender ka impormasyon. palan. Preskon kasood maki Mayor Madel, ano man lamang kuamong impormasyon duman, ano mga dalagan kan si Preskon? Sabi ba ni Mayor Madil, maging fair sa na ngayon. Naging unfair? Tano naging unfair man so sagip kalikasan? Pero naging unfair man data, pigran ka da kaya itong gate kan duman sa sanitary landfill. Tapos yung ito ang naging patagtaran ninda. Ano man kaya ito unfair. itong patrol car kan sagip kalikasan, nasa laog kan na gate. Dapat ko tanang ka to, dahil na to piglaog duman, tangarig dahil na pig pirsang tinanggal so kandado kan sagip, tangarig dahil naman
Ta itong sagip kaya, siyempre ko kung ano ni datong patrol car, paano da makukuang kinandaduan man da kaya. Ay pangyayari. Oh. Kunyan kaya, garo nagkakainitan. Nagkakainitan, sabi ka ni ba, ano, dahil sa habukan probinsya ang mga illegal, kaya nagsakyadaan at sagip kalikasan or politika na ang nangyayari? Ngero politika na. Bako man Amay pa? talaga sa pagpapautob kan lay. O kabali na ang pagpapautob kan mga layes, kan mga provincial ordinance kang Camarinesur. Kabali na ang pagpapautob, kundi garo na haluan parang politika, mas lalong nag-iinit. Ano man ang God, si Governor Migs, makandidatong congressman o makandidatong mayor, tagaro nag-iinita na bagadigdiyo ang duwang mga mga official kan probinsya sa Kairiga. Malaban sindang mayor o o malaban sindang congressman? Makakasimbag kayan si Representative. Governor Migs mismo. Ay, apoton mo mangkutan kung inapot mo kasud ba si Mayor Madel, kung ano talaga malaban sindang ni Mayor ni Gubmig sa pagka-mayor or malaban sindang doon sa pagka-representative sa Kamara Baha sa 5th District. Ang sabi ba ni Mayor Madil, dahil man siya malabanin congresswoman. Steady muna siya digdi sa siyudad kan Iriga. Oh. Kundi, Oo, sige. Marilik. Kunyanan kung ano man talaga ang kunya ni Governor Mix, basta ang pahayag duman sa presscon kan magpa-presscon ana sa indang grupo di siyudad kan Iriga, mga congressmana. Si Sai? Si Governor Migs. Kaya nga si Madel, si Mayor Madel, ma-re-elect mayor. Ma-re-elect subot mayor. Thank you, haray upaman ang eleksyon. Oho. May mga pagbabago pa kayan. Oho. Kaya yan ang medyo nagkakaiguanan din kontrobersiya digdi sa siyudad kan Iriga dahilan sa iba politika, iba dahilan nagkakairintindihan duman sa mga ipinapautob man ka na probinsya napitig di sa quarry. Ang sabi man ka na lokal na gobyerno kan siyudad ng Iriga, mayo man dang quarry. Mismong si Mayor Madel na ang pinagkukuha sa naman na daga, pantambon duman sa sanitary landfill. Kaya niya ko halatunta na lang magiging desisyon sa korte kung isa'y ang nagsasabi nin tama sa duwa. Masakit mo na magpara tukar kita kay ni na yaw na sa korte ang mga bagay na ni kung ano ang magiging desisyon kan korte sa mga pangyayaring ini. Iyo, okay. So, yan tabi, karon dang Joey, sa kuyang maheras na impormasyon. Good morning ki Sir Neneng Toriano. Kan Kaso Recotry atin sa iyang mga pag-iriba. Iniman si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Salamat kay karundang Philip Baracena. Ang programang ini atod man sa Indo kan East Blue Water Refilling Station. Namako ka dyan sa Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua. Siring man po kan Davidson Oidas Lechon House. Namaw ka dyan sa sinambit ng Banuan sa Pagbubungon ng Santo Domingo, Nabua, Camarines. Owned and managed by Engineer Nilo Salazar. At the same time, professor po kan si SPC. Retired na po siya sa DPWH. Thank you, Engineer Nilo Salazar sa pag-sponsor kan programa. Salamat kay Aldrin Lita, igba palandig di yung pigdarang agenda. Kan sanggunian panglungsod regular session. Mahanap buhay lang po kami mga tukang. After hanap buhay, mabalik kami sa
Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni hatod sa Indukan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol. Kailangan pa ba yun? Pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Gusto mo mag-mall? Pwede naman. Pag-iingat lang naman ang katapat niyan. Mag-mask at face shield. Para ligtas. Maghugas ng kamay. Para nasa mabuting kamay tayo. Sa restaurants man o ATM. At sa konting distansya, malaki na ang maitutulong mo sa ating ekonomiya. Ingat-angat, tayong lahat. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Standby ka lang sa mga kaulitan. Ang 969 Yashaw Enterprises. Sinda nag-oofresir nin pinakabaratong presyo sana. Arugan mga minasunod. Kompletong school supply, tools, electrical supply, kitchenware, glassware, cosmetic, toys, party needs. Asin man lain-lain na klase nin appliances. Kaya sa gabos nindong pangangaipo. Madya na, pasyaran ang 969 Yashaw Enterprises. Wholesaler and retailer. Sigurado, barato, garantisado pa. Ang 969 Yashaw Enterprises. Inipagsasadiri kan mabuot na si Mr. Charlie P. Cheng. Makukuha sa Highway 1, Barangay San Roque, Syudad nin Iriga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito, nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra gutom. Lahat kasali, lahat kasalo. Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra gutom. Mga tugang, balik kita sa programa. Ang programang Bicol Connection, daraman sa Indo asinatod kan sa tuyang mga sponsor ni Mr. Anastasio Bongalos, mabuot reliyosong maigus na Municipal Treasurer kan Nabua Camarines Sur, at the same time Pastoral Council President kan simbahan po kan Paluyon, Nabua Camarines Sur, kan
Our Lady of Katipuanan na namaw ko dyan sa Paluyo na Buwa Camarines Sur. Atod man ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao and Sangguniang Bayan members of Nabuwa Camarines Sur. Good morning man kay Vice Mayor Jose Ling Malasarte and may gust na Vice Mayor mabuot na Vice Mayor kan Bao Camarines Sur and family. Siring man kan Sinis Garden namaw ka dyan sa San Isidro Bao Camarines Sur sa diriyan asin pinamalaan ni Mami Sini Bisinyo, mother ni Mayor Jeep Bisinyo kan Bao Camarines Sur. Atod man ni Consial Lucy Buena kan Bao Camarines Sur. And hatod man siyempre kan ini pong is the Blue Water Refilling Station and Davidson Oidas Litson House na mo ka dyan sa Pagabubungon, Santo Domingo, Nabuwa Camarines Sur. On and managed by Engineer Nilo Salazar. Good morning sa mga sponsor, advertiser kan na programa. Aber daw nagbabalik si Karondang Philip Barasina. Bicol Connection Report. Karondang Philip, maray na ramrag-iraray ka nimo, pasok ka. Salamat, Gararay Karondang Joey. Good morning iwat sa mga pantabay niya to. Good morning sa mga empleyado ka na Casoreco 3. Mahigos sin mabubuot sa panginot ni Madam Ann. Ay, tubod ako dyan. Agree ako dyan, agree. Makaulay niya to tabi Karondang Joey si Madam Ann Rochi na Carrier Raula na tagapagtaram ka na Casoreco 3. Ano sige pang gayon ni Ma'am Raula ni Madam Ann? Come again? Sige pa niya akong gayon ni Madam Ann Raula. Uda pagbabago. Dapang pagbabago. Talagang ito tanadawan na linya ki Madam Ann. Dapat tigdi sa mangyayaring brownout sa aga. Madam, good morning po. Live po kita sa R20 Kayang Corpo si Karondang Joey. Hello, good morning, Ay, good Sir morning, Joey. Ma'am Rochi Ana Iraula alias ano mo daagaro si antitindugon mo artistaon itong si isa itong leading ni probinsyano. Si Aliana, wala na, namatay na. Ay, kasi buntis daw kasi, 2 months. Kailangan magpahinga. Anyway, Ma'am Ann, balita ko, may schedule of power interruption tomorrow. Authorize it. Yes po, yung schedule natin ng power interruption, Sir Joey, again. This is requested by National Grid Corporation of the Philippines and medyo po matagal yung duration nung interruption. So, again, ito, pag NGCP request, most of the time, ano po siya, entire area coverage ng Casoreco 3. Ibig sabihin, Rinconada area, affected po tayo. And for the information din ng ating mga member consumers, hindi lang tayo dito sa Casoreco 3. Even Casoreco 1, Casoreco 2, Casoreco 4, and parte nga po ng Albay, yan, may portion po doon na magiging affected po dito sa requested power interruption na NGCP. So, yung duration niya, Sir Joey, ano siya, 12 hours from 6 a.m. to 6 p.m. Yan, ang purpose po nila is to facilitate preparatory works for the energization ng bagong replace nilang 300 MVA transformer. If maaalala ng member consumers natin, ito yung naapektuhan ng Typhoon Rolly, Quinta, and Ulysses. Ikinonect muna tayo for the meantime sa mga other distribution line na connection nila. And ngayon po, ibabalik na nila yung dating connection natin. So, hindi lang Casoreco 3 in particular yung magiging affected. Instead, meron sa Naga Lagunoy, Naga Iriga Pulangi, Naga Libmanan, Laga Concepcion, and Naga Tinambak.
Bali, saan tayo nakakabit ngayon ng linya? Dati, sir, dito tayo sa Naga Iriga, Pulangi. And then may portion din po tayo dito sa may Naga Tinambak. Ngayon, kung ibabalik tayo, saan na naman tayo nila ikakabit? Hindi lang ako, Sir Joey, masyadong in particular kung magiging as is na ba. Kasi syempre meron din silang load checking dito sa mga connections nila. Ayan, as long as sigurong ma-normalize kung saan tayo pwede. Pero if I'm not mistaken po, nandito tayo sa may Naga Iriga, Pulangi and usually dito sa may Naga Tinambak. Para pong ikinonect tayo last typhoon dito sa may Naga Tinambak kasi tayo yung na-restore agad. Wala pa nun itong Naga, meron na doon sa 4 and then dito po sa Iriga. So ngayon, baka ibalik na po tayo posible dito sa dating connection natin sa may Naga Iriga, Pulangi, 69 kV line. And ito din palang yung power interruption natin, Sir Joey. Ito yung schedule nila last January 26 na na-move ngayon pong February 3 in favor din po doon sa request na Greenant ni Casoreco 4. Kasi 'di ba prior po na nag-a-announce tayo ng mga interruption advisories, ayun, siguro may okasyon yung Casoreco by that time kaya na-move po siya, na-reschedule po siya ngayong February 3. So, simulcast din, Sir Joey, i-share ko na bukas, habang walang kuryente tayo, entire Rinconada area, si Casoreco 3 din po, merong activity tomorrow. Ano po yun? Bukas din nakaschedule yung relocation of post, relocation of mga poste nito dito sa DPWH, kasama natin bukas, dito po sa may bandang Baaw and Bula area. Bali, yung mga existing bayan na hindi na kailangan na poste, aalisin na po at ililipat sa ibang lugar? Lahat na siya, Sir Joey. Lahat. Yung obstruction, yung road widening, yung mga dating for pull out na mga wood poles. Kasi di ba nailagay na po yung mga steel poles. So lahat na po siya. Bukas po yung activity, naka-tie up kami sa DPWH. Ma'am, sana masabay na rin yung from Iriga to Nabua National Road na may mga poste pa doon na hindi naman nakakabitan na ng mga wire, live wire. Baka pwedeng alisin na rin yun dahil sa road widening na ito. Magamit na yung pinaka-outer lane of road. National Road. Yun nga, Sir Joey, talagang kailangan nating mag-schedule po noon. Katulad nito, nagkataon yung NGCP na may request sila, kaya green up na din ni Casoreco 3 yung opportunity para danyos perwisyosos na mauudaan sa kuryente, yan, at least usada na sana. Pero dito naman sa may Iriga na nakikita namin may mga for dismantling na lang po. Yan, kailangan pong mag-schedule pa rin natin para ang alam ko kasing ginagawa nila Engineer Cortez, nagpo-full force sila kung saan yung area para diri na po pagparabalik-balikan pa. Once natatrabahuin, hopefully matapos na sa span na adto para diri na po magparabalik-balik. Okay po. So, ang 300 MVA na ito na transformer, saan ba ito nakalocate talaga? Sir Joey? Ang 300 MVA transformer na itong papalitan, saan ito nakalocate na exact location ito? Ito po ba, Sir Joey, yung tinutukoy ninyo sa NGCP? Opo, NGCP. Ay, sorry, Sir Joey. Hindi ko alam exactly, pero if I'm not mistaken, dito to mismo sa planta nila, dito po sa Maynaga. Kaya pala very wide ang affected areas ng scheduled power interruption tomorrow, di ba? Yes, sir. Entire Kamsur eh. Yes, But anyways, siguro makakapag-prepare naman ang ating mga kababayan, lalo na yung mga business sector na yung mga frozen foods nila, siguro ipaubos na nila ngayon para hindi masira, di ba? At anyway, yung mga may generator naman, pwedeng magamit. Na sana si Ma'am Ann. Ma'am Ann, are you on? Please come back, Philip. Naputol kayo ni Ma'am Ann. As parting words na lang siguro, Ma'am Ann.
Philip, bigyan na lang natin ng parting word si Ma'am Ann, ang pinakamagandang spokesperson, ang pinakamagandang public information officer ng mga Kasoreko sa buong Bicol Region. Ma'am Ann, mabuhay ka. Sana all. Opo. Sir, yun lang. Di ba kung magpa-power interruption tayo tomorrow, di ba? Nag-announce na po kami ahead of time para makapag-prepare po tayo. Yung mga nag-online class, yung mga nag-work from home, sana po nakaprepare na din tayo. Sana And then i-charge din sa na mga... nila ngayong magdamag, yung mga cellphone nila, mga laptop. Yung mga, ano po, nasa business sectors naman, commercial establishments, yan paalala sa paggamit ng generator set. Even yung mga residential na consumers natin. Especially sa mga hospital. Sa mga hospital, dapat maka-ready na rin po yung mga generator nila. Tama kasi po, may Sir mga Joey. pasyente tayo Dapat, sa mga hospital. nakaantabay naman sila. Actually, yun nga, na-resched na to. Although, na-inform na po natin sila last January 26. So, na-resched na po ito. We presume na talagang ready na din sila. And then, Sir Joey, bago ko lang makalimutan, gusto kong i-congratulate yung nanalo dito sa e-raffle ni Kasoreko. Okay. Taga Nabua po, taga Tupas, Ma'am Merly Valenzuela from Tupas, Nabua. Nanalo siya ng brand new tricycle. Wow, Yung other congratulations. winners po natin, magpapadala na lang po kami ng list kasi medyo po madami. Yung hindi naman tinalad, katulad ni Sir Philip na naghihintay at nag-aabang Mayaman na pa yan, rin. wag nang bigyan niya ng premyo. Naghihintay at nag-aabang ng forever si Sir Philip. Pang Huwag Valentine's panghihinaan na. ng loob dahil every month po magkakandak kami ng electronic paraffle. Wow. Basta ang importante po, magbayad po tayo on time para po makasali tayo dahil electronic base po ito. Napakaganda Siguro kung naman. hindi ma-raffle si Sir Philip, mahanap na niya ang forever. Wow naman. Oy, ginagawa nyo ba yan ng Kasoreko 3 para pasayahin din ang ating mga member consumers? In return na religiously silang magbayad ng kanilang moral obligation at the same time, tuloy-tuloy ang serbisyo ng ating Kasoreko 3 dahil sa tingin namin medyo kumbaga sa nakakabangon na ang sa tuya pong financial na Tama kamagtakan, po. di ba? Tama, Sir Joey. Salamat po. Sana makita yun ng ating mga Congratulations member din sa inyo consumers. dyan. Oo. Kasi, ano na tayo, Sir Joey? Double A na tayo. Wow. From D, A-Ling Electric Co-op, at least po ngayon, double A. And then we're working everything para po mag-triple A. Okay. Maman, thank you so much ha. Wala na tayong time. And more power. God bless you always. Thank you so much, Sir Joey. Thank you so much kay Sir Philip. Advance Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Thank Advance you Happy po. Valentine's. Thank you so much. Lip, back to you. Ubus ng oras na rin. So yan tabi karon dang Joey ang pakikipagulay niya to kay Madam Ana Rochi Nakaria Raula. Ana tagapagtaram ka na Kasoreko 3. Hoy, good morning na lang sa indang mga pagiriba kay Madam Cathy. And of course, kay Acting General Manager Willie Boxit. Halidigdi sa Kasoreko 3 ni Juan Citili Baracena, RPN, Radyo Ronda. Salamat na maray, Ma'am Ann Rochi Raula, ang tagapagtaram kan Kasoreko 3 and with Karondang Philip Baracena. Bago ako magparam sa gabos na nagantabay sa to, mga sponsor advertisers, thank you so much sa mga Facebook Live viewers ta. Kay Benos Prestado Bungay Salva, thank you so much watching from Manila. Si Sister Monica Periki, watching from Limassol, Cyprus, thank you so much Sister, love you, mua. Diriman kay paring Ruel Aligarbes sa Grado, watching from San Juan, Iriga City. Thank you so much pare. Siringman kay Antiliti Narvaez sa Tabalansa, watching from California, USA. With Auntie Ninang Leonor Ellington Antinori, watching from California, US of A, United States of America. And more power to you and to your station. Hi to my cousin, retired prosecutor Manny Habana and wife Edna Margati Habana. Thank you so much Auntie Liti Narvaez sa Tabalansa for the great for the nice greetings, participating of our radio program. And Auntie Leonora
Nori Ellington for watching in our radio program. So, God bless you all. Thank you so much. Ini po si Joey Lim. Salamat. Kansa do pagantabay sa ngaran kan mga karonda, mga naging newsmaker ta. Sinda City Councilor Sanem Estado, City Councilor Attorney Inandinho, City Councilor Itchel Di Maiwat, spokesman PIO kang Kasureko 3 Ma'am Rochi Anna Iraula, mga karonda sinda Rocky Bayubo, Aldrin Lee, and ang sikat-sikat na reporter tangonyan Philip Barasina. Sa technical, Engineer Abby Torallo, and si Tony Saison. Sa information, si Felix Lagrimas. Sa transmitter, and si Aldrin Orlanda. Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina. Ini po ang sendong Karonda Kabicol Connection. Joey Habana Lim, salamat. Kan sendo pong pagantabay. Stand by for the next program.